破坏香港社会秩序，损害香港的根本利益，是对一国两制底线的公然挑战。 Etia news te ki koise apni khan bi bujise koina moi hope kuri ase. Ladies and gentlemen, welcome back to another video. How the holding are you, hi? Well, today we'll be reacting to video called O Mong Mong. O Mong Mong. Yeah. O Mong Mong from a channel called Achimla Chinger Sangdam. So sorry, moi time te react kuribo para nai. Hoilebi aji la gana tu masti, masti hobo koina moi hope kuri ase. Make sure to go over to their channel, subscribe, and do the thing. To amo to takhan laga video la link description te char dikena ase. Etu karne jai kena check out kuribo paribo. So bishi deri nohoi kete moikhan shuru kuri lobo. Without further ado, let's do this. Hai. Godi Jinx. Etu manu la bhal ase de. Hope kuri ase bishi bhal hobo kina. Tala cinema khan, tala video khan bishi bhal bhal thake. Hunibi aro apni khan bi maza kuribi. Sangtam ngi charati ali chapa. Amo to jani na thaka nai etu Sangtam la kotha ase koina. Oh, rakhibi apni khan bi etu subtitle sabi. Amar dangor ba rakhai di ase. Ndo. Salo bite. Oh, rakhibi, rakhibi, rakhibi. Chalo. Pahala shu pishu zana lipa o chanyang yamo isama jangna shibalung lile o akanyang nung khatungure chanya bei kya kachalile. Lamlong acha changdana kahanya. Mashira ta chilipa, mama the ta malipa. Khaduna khadu di shira dana isa arona kanyang dana. Jingrang a chomangku, Sangtam nyi zarati. Aza aza su chelile, akhi matelira. Langnaraza azalile, yu chorong rasa. Ekko bi na bujho, hey, iman melody ase. Amawano hiri lamting, abatung maning se. Iman melody ase. Mashira da cheliba, mama the da naliba. Kaduna kadu te shira dana isa arona ganyang dano. Oh, Sangtam ning ti china mono. Oh, among mong hi ya tinta sono. Headphone lagai na, earpiece lagai na hunibi. Ekdam masti ase, masti. Sangtam ni tsaradi, khate khata tulali anya. Chicken, chicken. Tusuro motonya, Sangtam ning zitza khatutu. Chani kanyang ta chokyo suro apam la la ni tsarada beja. Mashira. Etu gana tu moi bi janibo nishina. Poila para jana nishina. Olop para koa nai ketiaba. Kaduna kadu te shira dana isa arona ganyang dano. Bapre, bapre, bapre. So, Moi eku buja nai hoile bi ekdam hat te etu body khan te pura zing kurina etu chicken ola toh gana toh ki koi dibo na, ekdam melody ase. Moi, okay, ekdam bhal thakishe gana toh, ekdam gana toh melody thakishe koa na, moi koa matlab toh. Tohan bi khushi paishe koina moi hope kuri ase. Tohan khushi paishe nai moi najane, hoile bi toh moi ekdam khushi paishe. Toh moi koa nishina this time toh dangor screen pa thali dise, copyright strike toh nadibe ami ke toh, ami toh bishi bhal manu ase. Copyright strike dise koile toh ami laga channel delete hoi jabo. Etu karne copyright strike nadibe koi kena apni khan ke janai di ase. Subtitle la upor te moi dangor thali dise. Jodi video recommend kuri thakishe koile toh, tohan etu comment section te koi dibi. To tab tak ke liye, Jai Ram ji ki.